السلام عليكم، مساء الخير فلاون، ان شاء الله aql-ikum ikil bien، ان شاء الله راكم كاع لاباس وبصحة جيدة. Ass-ayi ad d-ɛelleɣ did-wen la recette n lesfenǧ n smid. J'ai déjà fait winna n farina، درت déjà هذاك تاع الفارينة. دوكا ندير تاع السميد والفارينة، c'est un mélange. بسم الله نبداو كيف كيف. نديرو 3 كيلات سميد رطب، 3 كيلات سميد رقاق، هذايا رقاق، 3 كيلات سميد رقاق، الكيلة ن الفارينة. 3 mesures de semoule fine et une mesure de farine. Voilà. Je les mélange ونخلطهم كاينين. السميد على الماء رقاق رقاق، c'est mieux parce que زهران يتعتب quand même. نديرو سميد رطب خير. مغرفة كبيرة سكر، تاغنجاوت الماكلة ن السكر، et سنات ن تغنجاوين الماكلة ن تمتونت المطلوع. Donc مغرفة سكر وزوج مغارف خميرة فورية. أنا ندير هادي la levure fraîche، la levure fraîche اللي ندير. Tura jemɛeɣ la pâte-agi s waman iḥman, aman ḥman, mačči aman isemmaḍen, obligé, bac ki la pâte-agi ad teffeɣ, ad ters bien, il faut aman iḥman. دوكا نديرو الماء سخون، الماء يكون سخون، de l'eau chaude. نجمعوها d'abord. Je vais ramasser juste ma pâte au début. Je la ramasse am uɣrum uṭajin normal. Ad tt-jemɛeɣ akka am uɣrum am lmeṭluɛ au début. Nekki ɛelleɣ-d quand même une quantité tameqqrant cwiya. Donc kunwi qisem akken tebɣim, tzemrem ad tqisem s la mesure i tebɣim, avec une petite tasse, kul yiwen ad iqis amek yebɣa. Ad jemɛeɣ la pâte-agi d'abord. Ataya la pâte-inu jemɛeɣ-tt-id. Tura s-rnuɣ cwiya cwiya n waman. Bon, nekkini ɛelleɣ s les mesures akka, umbeɛd ad ken-d-qiseɣ s lmizan, ad ken-d-iniɣ acḥal i ɛelleɣ n la farine, acḥal i ɛelleɣ n smid, acḥal i ɛelleɣ n waman. Donc أنا درت ب les mesures، ومبعد نقيس لكم، ندير لكم شحال درت ن سميد ب les grammes، شحال درت من الماء وكلش. دوكا نبدا نعجن ونزيد شوية الماء بالعقل بالعقل، الماء نزيد غير بشوية شوية. سليم أمان نردم بالعقل بالعقل. مازال تسخن la pâte. Tura s-rnuɣ taɣenǧawt n lqahwa n lmelḥ, une cuillère à café de sel. Skecmeɣ bien deg la pâte-agi. Ta la pâte-agi tmaṣi tettserriḥ iman-is. Voilà. Waman ad s-rnuɣ akka kan cwiya cwiya. Ǧǧiɣ ad skecmeɣ akk laman-aya. Pratiquement, c'est la même pâte que lemḥaǧeb, c'est le même principe. Juste lemḥaǧeb ur s-txeddmeḍ ara la levure boulangère. Jemɛeɣ akk laman-aya. Tayi la pâte-ayi tekmasit, tesɛa des bulles, texdem des bulles ticuftin. Donc, dayen, icaṭ-as. Tekmasit tenṭaṭ. Ki tebda ddir des bulles, ça veut dire راهي مليحة. هاي. سبزيم شوية كان هكا ifassen-nwen. Ma tebɣim ad teẓrem ma yella lɛali-s la pâte-nwen, sebziyem iman ifassen-nwen. Essayez ɛlem akka. Voilà, lɛali-tt. Attaya. Ad jemɛeɣ la pâte-agi. Tura ad ɛelleɣ la pâte-inu zdaxel le récipient-nni. Ad ɛawneɣ cwiya ifassen-iw s waman. Voilà. Wa tt-ǧǧeɣ ad tali ssaɛa. Je laisse lever ma pâte 1 heure. نخليها تخمر ساعة. Voilà. قلت لكم، نقول لكم شحال داني ب les grammes سميد والفرينة. Donc 350 غرام ن سميد، 100 غرام الفرينة. 350 grammes de semoule fine et 100 grammes de farine. Yiwi. I aman iwi 400. Takum tḥesbeɣ acḥal yiwi waman. Aman iwi 650 millilitres. Et la mesure-ayi ɛelleɣ nekki iwi 650 millilitres n waman. Après, ɛellem kan trois mesures, lwaḥid winna, s lqis s lkis, c'est plus pratique, s lkis kan. Umbeɛd aman, ẓrem kunwi amek, lwaḥid waman, telli yella smid itess, yella xaṭi, nekk smid ay itess mliḥ. Donc akka kan ad tɛellem leḥsab. Lkila n farina, tlata n smid, taɣenǧawt n lmakla n sskeṛ, snat n tɣenǧawin n lmakla n temtunt n lmeṭluɛ, taɣenǧawt n lqahwa n lmelḥ. Voilà, i aman ɛla ḥsab lfarina-nwen. Attaya la pâte-inu amek i tuli. Ẓrem amek i tuli. Tuli-d, ẓer-d les bulles. Tura ad tessehwa, ad ɛelleɣ cwiya n waman. Ad tessehwa ɣer tkerka-nni. Tura ɛemleɣ les boules. Bon, ad ɛelleɣ cwiya n zzit, daya, zzit. Nder cwiya zzit. Hakda, bac ur ttelsaqent ara après. Wa kmasiɣ ad ɛelleɣ des boules. Hakda. Tura ad sent-ɛelleɣ cwiya n zzit sufell, bac ur ttqarayent ara. Nder cwiya zzit hakda. ونخليهم يرتاحوا 5 minutes. Ad ten-ǧǧeɣ 5 dqayeq avant ad ten-ssewweɣ. 5 dqayeq, 5 minutes. Sent-ɛelleɣ cwiya n zzit bac ur d-teffeɣ ara la croûte-nni sufell. Ad ɛelleɣ une assiette. Ad ɛelleɣ cwiya n zzit sufell. Wa ddmeɣ yiwet la boule la pâte. Ad s-ɛelleɣ kif kif zzit sufell. Je l'aplatis hakaya, tplatiɣ hakaya. Ɛellemt akka cwiya f le côté, bac kma teddmemt hakaya, ad teqqim toujours d tamdewrant. Akka. Tura nekki ɛelleɣ zzit iḥma. Hataya amek ad tt-ddmeɣ. Donc akka. Bismillah. Nekki ɛelleɣ-tent cwiya d timeqqranin. Après kul yiwen ad tt-iɛellem amek yebɣa. Lmama ad tt-tɛellem rectangle, mustaṭil. Lmama ad tt-tɛellem d timdewranin, d timeẓyanin. Hataya ad rnuɣ la deuxième. Toujours kif kif. Toujours le même principe. Hataya dayen meḥsub tewwa. Ɛelleɣ déjà yiwet attan dagi tseksiwt. Voilà. Ǧǧeɣ daya ad tqiṭṭer. Wa ad ɛelleɣ tayini. Toujours le même principe. Tura ad d-rnuɣ tayeḍ-nni avec une autre méthode. Ad ɛelleɣ zzit i yifassen-iw. Hata. Ad s-xedmeɣ akka-yi. Akka. À l'ancienne. Am lxalat-nni timeḥrucin-nni n zik. Bon, nekk ur ssineɣ ara menhu-tent exact, mais bon. À peu près. Voilà. Mačči d neffeɣ-d carré waqila. Kima zewwiṭ ɣer lalla-s lxalat. Allah ibarek, tura amek i tuli, ẓer. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Tuli. ما شاء الله. Widak-nni yesɛan cholestérol, cwiya cwiya kan, parce que ttabbant zzit quand même, mačči am tidak-nni n farina. Ataya lesfenǧ-inu, Allah ibarek, ma sha Allah, ataya amek i d-iffeɣ. Ataya. Ataya kmasiɣ, ččiɣ cwiya zzit déjà cwiya. Ẓer ma amek vide zdaxel. Ẓri ma amek vide zdaxel, ha. Allah ibarek. Ha, ad ldiɣ la deuxième kif kif. Ẓer ma amek yettqerqic. Bon, la forme, cwiya kan. Mais lbenna, Allah ibarek. Ẓer ma amek d areqban. D aqerqcan, en même temps irṭeb. Donc voilà la recette n wass-ayini, lesfenǧ, lesfenǧ à l'ancienne, lesfenǧ n smid. Ataya amek yemmug, Allah ibarek, ma sha Allah. Donc voilà, comme dire, à bientôt, inchallah, à la prochaine fois, inchallah. Lwaṣfa nniḍen, la recette nniḍen. Comme dire, ttḥadarem iman-nwen, tthellaw deg iman-nwen. Prenez soin de vous. Salam.